Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng babi, hewan lagi. Terus dan hewan sing dinabin mislabin, yaitu sing duwe paruh kuat, utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Ana wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bidu. Bidu nak nyengkrem kuat, pancen bidu kuat iki kuat, alap-alap nggih. Dan nek iki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing ngene, aku kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane yo kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok. Ora oleh kuat. Tak gantung mangan dekne. Mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Surah Al-Fiskar hilal wa dewe menyangkut nyebute. Tapi yang jelas hewan yang disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Aw dama masfuhan atau gedhe. Cara Jawa dideh. Allah mah khinzir utawa babi. Al-fiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dubiha bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Patus kuwadal, patus ulo, pokoknya standar ini ngerkira apa mangan ulo, panganan kono tikus. Jadi zaman belajar betul, zaman nak madhab Malik kan turun, zaman nak ngaji betul, betul. Tak kerungu mau, madhab Malik tu, haram. Tak hampir gak ada gitu, madhab apa? Malik tu hampir gak ada. Terus madhab Syafi'i, dua kaidah yang belajar hampir semuanya haram. Imam Syafi'i dua kaidah. Kullu khayawanin lam yarid nafsun bitahlil wala bitahrim. Fakul lumat tahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Meniku arsitek Dawi Masafi. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga menganggap jorok, maka haram. Tidak asalimah. Jadi tidak asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Tapi mau mapalar atau jijik. Jadi ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras itu darani iki. Nek wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi hilang jijike. Marahi penyakit mahmari. Mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sebenarnya kontek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyorok. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai dari zaman Nabi memang. Iku misalnya ngaramno ulo, bareng ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine, ngono kok haram, man kan itu. Udah sampean nyesali asu najis itu. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ya. Nasibnya ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kalau sukani ilmu, minggu-minggu ini kalau mikir. Pas munajat pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan Anda. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ono gunane melafat Allah tok.
sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya teman. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pasak rogen kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial. Kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedane lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedane Allah tok. Kulo sampe sujud pengiran saking syukur kulo. Sing iso bedane ilmu Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah wong PKI yo ora ngono iku wong cilik sithik gedhe digasan ABG bener kok tuwa meneh nuno-nuno ndrek iku ora usah Quran lah yo mesti kok ngoten. Nggih ngoten. Sing iso bedane disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsur ngono niku krana Allah. Cara roken aku kes amat tasawuf sebagai kabeh kesane Allah. Tapi tasamu kok patuh. Jadi iman itu butuh orang Islam rasa ngenteni pasti iman. Yo kudu ngono terus. Ora ana umat susine eling Allah, ora umat susine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusnya zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil alim. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam siyam bahilah antudrikal qamar, matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam siyam bahilah antudrikal qamar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ke-4, 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat rembulan per bulan selesai. Matahari mau ke-4 terus jadi musim 4 itu. Artinya andai kan enggak ada kata Allah kan sama aja betul. Sing bedakno ya mergo ono zalika kata kedirul azizil ali. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ngidarani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Beda nih wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi terus sepakat jenenge gempa ya bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat ini mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Sing lha niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora kula. Ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar tuba yusraf bihi tu'min. Gara-gara wong kafir benci azab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa ku gawe jauh cilik, bar cilik kuat. Bar kuat letape engko tuwa meneh terus lemah meneh ndredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, wong gak ngono iku. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam. Iku wong Islam nyebut Allah. Kulo niku munajat, kulo lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru emra. Malah karo-karuan. Kaya bos. Ndak artinya memang bedane nang mriku. Tapi sampean ora sampe melok kulo cerita, kulo ya kulo. Artinya ora perlu ngibadno sampe ngibadno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nak wong munggah bulan itu ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridnya buanta. Mboten nak cara kula mungkin. Buanta santai. Gurune bareng kakak, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, acara jenengan ora mungkin.
Mun kula mboten bantah. Lah kok udah bantah nganti jam-jam nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis bareng. Nak jenengan dalil mungkin sampean cara anak-anak iki keliru. Kan nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terus ale gak alah. Kemarin kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iso wae sampean salah tafsir.